basi-basi yang punya otak lagi tobat. Amin. Bapa yang Maha Murah, terima kasih atas rezeki yang baru saja kami nikmati. Semoga tanda kemurahan-Mu ini memberikan kekuatan baru bagi kami untuk meningkatkan pengabdian kami kepadamu dan pelayanan kami kepada sesama. Semoga makanan ini menumbuhkan dalam hati kami kerinduan akan Yesus Kristus, roti hidup yang turun dari surga. Kami mohon berkat-Mu atas acara adat Saur Matua maupun besar Urusi Hobi. Semoga Engkau berikan kelancaran sampai pada akhirnya ya Bapa. Dan kami juga memohon berkat-Mu atas saudara-saudara kami yang belum dapat menikmati makanan, baik karena sakit, puasa, dan karena miskin. Berkatilah kami semua. Berkati juga semua orang yang
Alam menurut bisa nomor 2, saya nomor 2 di Jakarta di sini. Kayak di Hami salut na di Soria kayak anak kamu. Guru, agak hukum salut na anak muda Dodi. Matu mulai ada itu Hami itu kamu. Siala papenamu, siala. Tiki nagui di masa kamu tuh Hami. Orang matu mulai ada itu anak muda Dodi. Don saluhut sama akar rombongan. Orang saya itu taima. Nama balok di sini inauli na dengan na pinasamu na tuami. Si Bogoti mami, sama lima kami. Oke, masuk mah. Tuhuria semetulis. Janganlah bulu tupe tasiko kami alanya ke halangan marbohama mamuna. Jadi kami tuhamu keluarga besar berumah ribuan. Alana kami lima sian elani nama tuaol lima amang sitorus memang baru pengaribuan. Jadi alung hatani Tuhan nama dok pesalmen Buddha Reza Salomo manang amsal. Janganlah engkau bersandar kepada pikiranmu. Unang marpangusan hamu untuk pikiranmu na alay mangasahon debawatama kita bisa suding ngolukta. Tarumobi di parsar maduani nang baru hopping nang jumolo marjumolo siap tunga-tunga ni ngolukta sa tunga-tunga keluarga besar di son Tuhan ma nama ngapuli hamuna alana ni pasikop pamu merhide adat kabatahon nafta ulauni satu doa ka ibu tau namin. Isok kayo may jong siap beriban. Aka adik marungain na aw na makatay. Moro tungso isok piungain. Suri beriban niya umakta na urjuang. Nalaguang. Niyan kapare nga ro biya lagi sanon. Alaya lang niya kasi dua si suri masih boto di mahita dia bang. Adong dong kita boto takas. Oke, dogat taman na adong isolasi mandiri jadi bisa pusat kita di sini. Jadi magati mga abang, ya kay botok ko. Moro tuk sa unang pedalang ni haloro nami. Las maro ako. Las maro ang ibadang mo, las maro nito mo. Moro tuk walang magjalan kami abang. Sulit manarita mo. Martanya yang mahita di yang omak tanang sorna dua. Aka hula-hula na so tarjo hati. Kau ni majo siap kami, mana deh? Iyo. Jadi soni mak, tala juta manusia cerita. Berarti kina ko pasata mi manusia masuk mahamu tulang nami 5 juta. Molo di hula-hula na bosok, di rohaku raja nami tulang. Hamun mana majuhon di sini horong ni hula-hula 5 juta ki sudira sa sahaliro tersoni no pandohan nami mula tutulak pe hujuhok kami jaka na marah-marah ki hula-hula na marah-marah ki na poso na majuhon mahamura janami juta dohot hula-hula na poso 5 juta dohot hula-hula ni bahompu 5 juta nakit pati kelok pasatay nam sa kamu Thank you.
Dison rodo kami tulang sejuta ima di parsa rumah tuan ni iboto nami dia rami di loto sedarion berutupi akabere sono dia nami tulang mana majutak asal marhamun nate dison buat kami do boras pir asa do hormat masuk na dito pir mapoki baul rancarongan pir matandi muna ya nakon ni iboto nanon juma nang pangamuan mati itu. jalo naubasak kami ulo suha muna pinoperi iboto nami noksor magul dihamuna 10 hamuna na pinoperi iboto nami on risma muna sadabi anak do baru na bose pasapul sedahon tu haang kini iboto nami on pasapul duahon iboto ni layan-layanan manana borong muna pasapul panton pau pusananak pasapul tuluhon pau pusananak pau pusaboru baru sada mana tu ini kamu mga turut yang murote Gabi. so ni mana taboy tabag kamu kodang na suatu sih Imana perjolo di namanggohi gokon di jojo persarumatuoni iboto muna di son nindang takas rohamu manda foto kami akayana komuna diwa kamudo boras sipirito di dohot eme na marludu sakuni raja nami tulang na basa dohonon nami ma firma pokki baul pasalongan firma tok terdini pinoparni iwoto muna saluhuna tulujuna makadalan ni panamotan lasongan ini mena merludu minu hai nakijabari ma bukan mu ma dekat kamu tutulang onda oh bisa gudang ni aka lain ni dei nang debe kamu masahat nawa pasal tatap. Iya.
Atau udah tulangnya ya teh? Ada beri kompak. Jadi Si Mamuncang doho ponani hari nami sihan. Tasawon ni mana pangiduan nami raja nami. Dos nirwata do akatulang raja nami. Imang go pangiduan nami. Molo di sope masuk tulang rabobot samosir dohot saragi gabe jalan oras do. Wala tayo patutog. Kabitulas nung anon. Sa mo si Ribe, anong nutong hula-hula na muna bulto? May pitong lusong mani, anong hula-hula?
siya ng tulang si Manguncong so ni nakpilya muna de diro ako mo pertulan mandok kata tuli marhata de jadi na nomor 2 sa surata na mandok kata nakingan ito rin ni pomorot ba bida na di parsa nami tutu di koko dojo may ma naung sorma dua na buru nami siyang tong alibagas muna ala ni para na to ni rom kami na siyang hulo ma kami mo na tulang si Manguncong di parsa nami ang buru nakin anong hubungan kami si Pirma Todi Pirma Boki bol pancarongan Pirma Todi muna sa luna ng puro na iboto namin sa ito juma ng kapangamuan 5 siya hula na poso alay sa ating doon namin ala hula na poso kagutulan halangan na sila halang na ulit nung ade kami di son nakin na siya hula na poso tong gumardalan ade at hindi sa kanino lang diyan mo ang buro namin ang naburo namin nakin nga tatay nakin ani kasi nga pasatan namin ulos panggabi pagkarasi ko hamuna molo 5 huber kami nakin torok do hamuna dino pa rin na buro nun alay na dugo nakin nung manang na siya batanan na suliro mo na po ito na ulit asa dino na dugo nakin dolo ni sita ko dolo rating ni buludurin na jay masih jawatan suliro hamu dapotan uli sudi dapotan pansamotan natin ano dinalaw pa sa ato ni hani buiro non hamu na mga atur natin ajin so nina dirohan nami manang najulo pa sa aton siyang mahataga bigabi lima diulaw ka sa dalyon dinausor matua naboro namin ison di ko kodojo muna araro kami lang di ko kodojo muna araro kami tubuhin nga mamunong las di ko kami lang kalingan so karbuebir doon emenin amarluntu doon namin masok ang hata ni karbuebir pirmay labok ibohon kong pasalongan nabudari di raja hubungan kami 5 lepan ala inarohan nami ala samuma na mga turhon hindi man nakasahagan niya mang baruade gabi ito ulo na poso naupa sa anak naupa kumulaon sa na dua mahitirulo kagi naman lugo ang gina to manlulo ka pagkarian pagsamo tabi mo ang tutulan niya mo doon mo tuhila namin sada mo tutuhok namin sirahin sada mo tutuhok ibigay namin bono sada tutuhok anak sada tutuhok bono sada na tutuhok astay Tunini naman. amang kondang anak ubang kesita mama
aspa na lang muna paglulima yang betul muna tuhat na mga bosa de asa so na natuloy sige sige pa udan na sila so ni na goy pa tupahan na kyan hula-hula muna sa tuhat na matong na mangguli pa sa basuna so ni ma to siya namin muna iharoro muna raja nami ibu kamu na merludu atau merludu matong panggabi merludu manang parhorasan sumuni nang boras pir na binom muna asal idok na tua-tua pir maboki bahul-bahul pacalongan pir mentok-tok dini pinopar nina namin asa rupaton saya tuluju nama nina sida akadalan di panamotan sikatnya na merludu di halina sida ada akar raja nami asa emes bonanyari bonatulang hula-hula na marhamarangi dohot hula-hula na moso kamu tuh sok jabari. Oke, bonanyari iyo bonanyari nakingan siahan si mangucong bonatulak si mangucong dia ada mana hopar tu si on jabar na don tu hula-hula na poso si mangucong tersoni dorang nakki ate oke jadi saya ada nanya saya oke hula-hula na poso pasahan oke. Samosir dohot saragi. Posone nang dihita popar ke putar raja sonang. Dia, apun joel. Sesuai doh jojo dia mengeburunta sarapak kita dohot aparat kamar ke saragi. Dia.
Jadi soalnya memang baru dinasa tani salut kahorong ni hula-hula muna tulang robot sosone nang hula-hula na marhamaranggi hula-hula na koso semarga si tanggang nok pasahan tanya na kisipirito di atay na tetura na mandok asa pirmena bokki bau-bau dekat jalongan pirma salut na terdibulat cukup parang minapuro namya saya jabat mani hamunak kamamuan asa titik kaya tinoka ulang-ulang nagkuparang na agak sini maranggi marga guntung tongdo lima alai bosan tulang robot sama sih kamu mana mengatur hor alai sen hula-hula nama maranggi rodo hela nami nama anak guru guntung sama dulu maraja nanti bunga Suwelo, pagkatayunta, anong baro, di pa naman yung raja. Hindi mamain na ulus na boy terpenjalo muna. Di sila ni, para diyan mate. Lasoni matutunan kaya ni, dohot siya, hula-hula na poso, ima si tanggang busan. Kalau tong soni penon na boy terpasata, yung ulus na limay, ako mga nangangaturun natin. gabi raja Iya, jadi kilala sagot ng Maida. Sagot ng Maida. Amo na jalo. Yan mo na pa din namin. Iya. Tinalaw pa sa ulos na gantang si Taro Rabu Mahamid pinapar niya man nambor namin ang sarupay ko. May takot yung nanaw pa partisi. dulu ato bertugas do di pamaritan ta imana di seberangan nade nahuro tu si ilang tinggil lai magbarito ang kabarida nauli taglumobi di hamunan ng mga marang duot na berlucu
Asa donon nami masongon ni do ni tua asa bagot nama hal temai tumdingkan nagatut di rubian horas mahal di raja ni anak komuna nama jalo tuganda nama di pas-pas di bata di hamuna nama ngabe langsung di sakuni na ulah kuni na dinggan di pasah tamu di las nero hamuna ima ulos si gajang rambu asa donon nami ma bago nama rantau tutung doa gajat di rubian horas mahal bisa luhuna nama jalo akan nam pinasa munai raja nabi saya Tuhan teman nama goyak kapal sudah jadi lasoni mani bukan sertikar raja nabi di narohami pasatun semua sebabnya dohot saragi las pasah ma tuhula-hula nama ramarangi gultung dohot hula-hula naposo si tangkak las buat kamu ma tu somon perjabaran nahobar tu naopati dohot aku ni mual netio tu hula-hula dah Gutuk ya bukamu mah jadi lo somoni mah totok dohonan nami Tuhanmu hula-hula nami taringot di situ di sini nami tulang robot nami samosir dohot saragi sisa ada pancalon mahamu taringot di tulang robot raja nami baru pasahap mah tu hula-hula nama marangi dohot hula-hula nama suara Dohot hula-hula na poso si Majinda madohot hula-hula ni pahopu si Majinda mana na partisi Marsari
namar hula-hula namar marangi sangat tu hula na poso. So kita nuasa behita ipugun alaman yang mangurta marga pangaribuan. Naroha bahame untuk perjual pasaton sebab banana ti. Asa salut na hita pasahato sebab banata asa diboto na sigang diharorota noksat hita ipugun alaman siya sesuai jojo na sila ti. Desa wanima dehamu amang boru nami. Gade rejo nami. Mulate marituan mulate marita. Sesuai dukko jojo muna dihami hula-hula na maranggi ima marga lubis odo hamu pahotohon nong sormatu tutu ima na puru namion masalah situturan nami ala tetok kamu ingat kamu yak kapure neto tua jadi alani ibang kami do ay menamarludu dohot perbuetir dihata ay menamarludu dohon naman asal istabatua minna parligoman seborok di Batara tok sudah dua salut mahita parorot. Pun alat kami hula-hula na marhamaranggi marga dubis. Sesuai do kesepakatan. So dibuat kami do songon ulus segajar rabu, ulus natobal. Anjak matutu songon gaglang ni bolang ni rabu dulu soma. Tuar marsogot paparan ni na burnami na usar matuan. Jadi songon imam dinalaw pasaton ulusok penok kami hamuman non na mga turho natin. Jadi adong si pasat kami 5 ulus herbang tuhamu salhuna paparan ni nagbaru namion asa bulus si pasakop pani dahil penok takahula-ulang. Adong hata ni natuto ng dokong asa tuhuma asoli ditoro di berbatuan kami tulang mangulosi di bata matungan ko na mamatay. So wani mahata sa kami hula-hula na marhamarang lubi. Itu dia magsasak namang baru. So wani made adorak so basahat asa marbus iroha kita nasa rombongan. Dung tadok ano naka ata diasa sahata tu dulu jabuni tamang baru tapangaribuan bolo kita tahu musik dalam si bahasa totai maditiada di pancaluan di musik manang tortor sadamate tapa saat matu lubis so ini mani hilala rohate asa tapak ke partikianon wah dus rohata de ya mau lihat mas so ini lubis kamungan ng mancalo burong kami yang kahatan na uli na nengkanate nah jadi so ini mau lihat mani Tuhan so ini manang dihamu bonasur manang amang baru nami marga pangaribuan ison nga saat kita tubugun ni alamat muna hami ima marga ng gulat songon hula-hula na maramarangi ito nga hubap kami at kamang baru songon eme na marludu dohot parbuetir asa dohon ang mason nilok ni natuatuay asa eme istabatua maperlinggoman di Siborok di Batado sidiok tua oras ma hamu hita sa luhut na di Paroro asa somok marbu siribur-ribur otik buhay terpasahat kami kamang baru dilus niro hatai boleh siya kami marga ng gulat songan hula-hula na marhamaranggi terbuat kami manang terpasahat kami ma 5 jala asa sahat ngapyak kamang baru hamu ma nga mangatur hol songan ima siya kami hula-hula na martinodon ng gulat tauduti nang dihita sa luhut na ison roro hamis yan hula-hula na poso pagkaitan di siya laro namin tutu ima dinang jubolo sa urmadua na poro namin laro namin tutu akaning dibuak kami do boras parbuepir dohon eme na marludu asa dohon namin matutu songon hatan yung pasa boras sipiritordi di atas di piring Birma tordimu saya tuata di Batama nama ngiri-ngiri. Ini kita bantua benda perlinggoman Siborok di Bataro sini tua Sulema hita di Parorot. Ini yang baru tersingot di adat manang ulus. Karena yang si pasatot nami tu hamura sesuai tu pakai tenang dari lo 5 lembar ma. Jala hamuma nama ngatur hon parpiang ni. Ini sawan hata ni ulus karena yang si pasatot nami. Boras di bagas tangan, ulus di bagas sondi, kami yang non mangulus ibadan, Tuhan tadi Batama, nama ulus itu. Mau lihat yang baru.
Omahami hula-hula na poso markasinaga. Gabi Raja Nami. Olo tutul sobiga bihami ang buru halas sunage. Oh, lakan berubah. Dala hubo kami dun aking eme na marluto. Lohot oras nagabi rumato timuna. Asahatan na tua-tua naman do. Eme nesta batua panglinggoman de Sibora. Amat tari batado sila tua oras may taluhut di Maro. Ada di oras pir amang buru. Imaragabi rumato timuna. Katarina tua-tua naman do. Martatap baringin barulat jabi-jabi. Hirto di maringin tupahon yo punta mula jadi. Manudu Raja Nami. Jadi songon ulus natahanay na borgen amang guru lima lepa. Gabi Raja Nami. Jadi kasahatan yon amang guru sado mo tu guru nami do hotela nami. Gabi. Naubak nai hamu nangatur amang guru ate. Gabi. Jadi hatani uluson adong hatani na tua-tua na matokon tio ay isumur gajang ay diboda. Di bopara ni na puro namion sa luhut akas si gajang umur jala si Toro Kilofa. Pula na poso. Alar ragam ni Marta Luham na rob bang mamaragam manasi.